Dyma yn y Senedd heddi a wedyn ni holiadur ar sgiliau bywyd yn y cwricwlwm. Fi'n credu bod e'n bwysig iawn bod pobl ifanc yn cael llais achos ar diwedd y dydd, dyfodol ni a pobl ifanc y wlad yw a mae rhai o'r digwyddiadau sy'n digwydd yn wleidyddol nawr yn mynd i effeithio bywydau pobl ifanc ledled Cymru am gweddill i bywydau ac felly fi'n credu bod e'n bwysicach nag eriod bod pobl ifanc yn cael llais. Croeso i chi gyd, croeso i Eisteddfod yr Urdd. Heddi yn Eisteddfod yr Urdd i fedru cynnal digwyddiad ar y cyd rhwng y Comisiynydd Plant a'r Senedd Ieuenctid ac i fod yn trafod rhai o'r pynciau hynny sydd yn flaenoriaeth i'r Senedd Ieuenctid i trafod yr cwricwlwm, sgiliau bywyd yn y cwricwlwm, iechyd meddwl pobl ifanc ac hefyd newid yr hinsawdd a gorddefnydd o blastig. Ac fe oedd yna drafodaeth wych iawn gyda gymaint o wahanol farn, ond brwdfrydedd hefyd oddi wrth y bobl ifanc. Ac mae hynna i gyd yn galondid i ni, fod yn pobl ifanc ni a diddordeb yn siwt gallan nhw gyfrannu i siapo dyfodol yn gwlad ni, Cymru. I really enjoyed the experience on the panel. I got to share the views of the Youth Parliament and my own personal opinion. Dwi'n credu os yw pobl ifanc yn gweld pobl ifanc eraill yn siarad fan cynulleidfa ac yn dweud ei barn, mae'n rhoi hyder i'r bobl ifanc yna i dechrau dweud ei barn nhw ar materion ac cynyddu hyder nhw i siarad o flaen cynulleidfa. Wel, dwi'n meddwl achos bod yn blatfform i bobl ifanc, a oedden ni wedi cael deud, ac oedden nhw'n gweld bod yna lot o bobl yn cael cymryd rhan yn y drafodaeth hefyd. Bydden nhw'n gweld bod nhw hefyd efo'r cyfle i wneud unrhyw bryd maen nhw eisiau wneud. Peidiwch y bod ofn. Peidiwch y bod ofn o roi eich enw ymlaen i wneud unrhyw beth. I think this event has demonstrated to young people that people like the presiding officer, Ellen Jones, and Sally Holland, the Children's Commissioner, are prepared to listen to our views and listen to other Welsh Youth Parliament members about the 3 key issues we wanted to have. So I think it's a very good opportunity and will inspire lots of young people in the future. Oedd yn digwyddiad ffantastig iawn. Ar ôl y panel yma, dwi'n teimlo hyd yn oed mwy awyddus am y Senedd Ieuenctid. Roedd y pobl ifanc ar y banel yn really thoughtful ac dwedon nhw llawer o pethau diddorol iawn ac yn y cynulleidfa hefyd roedd y pobl ifanc o'r Senedd Ieuenctid yn cymryd rhan mewn ffordd sy'n cadarnhaol iawn. Well, I think especially learning about the child's rights and the work of the Youth Parliament together can make young people feel like their voice matters and that they can have an opinion on what happens and the laws that are put in place for young people in Wales. Eich lais. Eich bywys. Eich dyfodol.